Dhalai district ni zonal ni chairman borom gwnang Paritosh Debbarma tini bini achukthaio thangwi achugwi kha tei zonal ni joto samung tangnairok bono borom rwui lamsogwi naharkha. Zonal office o thangmani yagulono chengsai rwjakkha, bomo hai khe bwskangni samungrok tanglainai. Abono twiwi joto zonal ni staff rok bai koklam salaiwi tei uansuk laijakkha. আমরা একটা পরিবারের পক্ষ থেকে কাজ করার জন্য। তাই আমরা যিনি জয়েন্ট চেয়ারম্যান tongo, যিনি ভাইস চেয়ারম্যান tongo, কোনো সময় যিনি মেম্বার tongo, তারা এই ধরো যিনি Pandani paithak jorao koktwma thumnairokni bwskango bo tamo sai khna rwkha, phaidi khwnai nailaiana. Belai hambai, chwng aswk sal jora samung tanglai phailaimani, chwng oro kaisa tongmani je zonal chini oro chini joint chairman, vice chairman tei chini je committee tongnai member rok, chwng kaisa family hai kheno chwng oro uansuk laikha, tei chini o jaga official je staff tongnai rok borok bai bo chwng kok salaikha. Chwng chini naharmung to puila main naharmung khe chwng dophano thansa khlainani tei chwng Greater Tipraland tubunani. Phiya tabuk o swngcharo choli thanani hwnkha khe chini bororokni kahamni bagwi, hamkraini bagwi chwng jemon Hindi bai sama khnamani ruti, kapra, makan, aboni bagwi belai kheno nangkugo. Tei chwng obono tini decision khlai laikha, chini committee bai bo chwng achuklai obono discussion teibo khlai lainai je bwskangni salo chwng jesa choba khlainani wngwi bo chini manthai, sokthai, bebak chini odhikar abo chwng kaham khe manwi manya hwnkha khe chini thangthai khlainani lama tini chwng oro achugwi abono decision nanai je chini bororokni kami amchai tongmani chwng kwbangma jaga nugo, city rok development wngwi thango, nogor panchayat develop wngwi thango, but chini ADC area o amtwui development kwrwi, bishesh khe lama, twi, current, abo hai rokni belai kheno chini biyalo tongo tabukbo. Chwng kwbangma kamio thangwi naidi, chwng kwbangma tabukbo to educated kwbangma nongkhorkha, hai diba? Kwbangma educated nongkhorkha. Kebo doctor, engineer wngwi nongkhorwi phaio. But bo porasona khlaibai tei bini kamio gari kaham kaisa pai twlangwi habwinani phano se khuturuk khatrak omo haino belai joto chini kami amchai obo haino. Ang bagwi chwng obono step na lainai chini o nukhung, chini o zonal committee ni nukhung chwng mililaiwi chwng obono step nanai bwskangni salo chwng jesa choba khlainani wngphano chini dophano swkang rwi twlangnani. Tei oboni logi logio chwng sudu a lama, twi, aboni simi boya, current ni simi boya, chwng tini o jaga protigyaboddo mangnai chini committee tongnairokbo je bwskangni salo chini dophani o jaga tamo nang thwngtani tei kebo rwchapmung kaham kaham tongo chini borogo mwsana kwrwng kaham kaham tongo, player kaham kaham tongo, but chwng aborokno kaisa jagao twlangwi rimya. Ang bagwi nokni kok awaini bisingtwi ang o kokno kwcharnai chini committee nogo tei chini bebak chini o Tipra hani chini Tiprasa hani kwcharnai joto jagao no chwng ayang bo naikolwi chwng cholilai mankhe ar o Dhalai district ni zonal ni under o chini mansak jora twi chuksak jora twi chwng dophani samungno khlaiwi borokno.